dreams, God of space, double favor without limits. GN Films, Good News Films, double favor without limits. Simabugua icho wabubikiche Simabugua icho wabubikiche Iubikicinesa uiguhane nyungu Iubikichinabi uiguhane nyungu. Icya gatatu, ako gahinda ufise umutima wawe kambare mu maso ukerekane wenyene uzokwikangura ari we yaje kuguhoza. Aho rero ntacyo nakubwiye, iyi ntambara uzoyigwane uyitsinde. Turi mu nzu kwa Kingi, erega intambara ugwana uri indani iroroshe gusumba iyo ugwana uva inyuma. Aha rero amahirwe masa ndindiriye ikizovamo. Muri make niwe mugozi wadufatanyije jewe nawe, kubera niwe mubyeyi wakonkeje, niwe yarazi intege nke zawe. Imipango yose yamaye niyo yatumye ngiye nkushikira kugira ngo nawe twihuze. Ujya muvyeyi nawe rimwe na rimwe ndamutahura. Amakosa yakoze kubera kino kwiyumvisha ko ari satani yamuteye nkuko atera abandi. Ku rundi ruhande nago kubera kino kwiyumvisha ko ari nifuhe yangiriye, urazi gufata ukarekura umwana wavunikiye kuva kiri uruyoyi ukamurekura akaja mu maboko y'undi muntu, nabyo rega birababaza. Rero ubu ndakuze kameme, ndamutahura kandi naranamubabariye. Erega ujya ngenda mfata nka mama wanje kuko aranzi gusumba undi muntu wese, kandi yankoreye ibyo abavyeyi bakorera abana. Rero mama ntuhangayike, naramubabariye kuko jewe ikintu nifuza n'amahoro. Ibindi navyo ngenda nezerewe ndi kumwe na King wanje, nta kintu na kimwe mbuze. Hanyuma mama hagataho ngufitiye akantu keza, aga surprise. Guess what? Tomboza. Okay, reka ndeke kukuruhisha. Jewe n'umutware wanje twariyumviriye ikintu twogukorera kugira ngo unezerwe nk'umuvyeyi. Kuko ndabizi neza mama no gutombwira, ndazi neza ko tisanzuye kubera iki umubona umengo uri mu rugo rw'abana nyine ntiwisanzure. Ariko rero hagataho je n'umutware wanje twarabikemuye, twarakurondereye inzu so genda ubemwo wisange uryoherwe nyine wumve kuri mu rugo rwawe. Iyo nzu yarabonetse vuba cyane twari gushikiriza. Ikindi naco umutware wanje yari yansavye yuko twomuronderera akanya tukaja kwicara ahantu akadusororera tukaryoherwa tukishima. Akanya arakadusavye. Rero witegure mama, umwanya wose turashaka kukubwira tujana aho hantu tugirana ibihe byiza turyoherwe. Ndazi neza ko nawe wabaye igihe kinini ubabaye, ubu rero tugomba kuba impamvu y'umunezero wawe. Bavyeyi nkunda, mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma iryo jambo ryatumye ndabakuranya naryo sirindi.
ni ijambo ryo gushima. Burya inyuma y'ibyabaye byose, inyuma y'intureka zose zabaye, inyuma y'ibibazo byose byabaye, tuduga tumanuka, tugwana n'ibi tugwana na biriya, rero kino cicaro cyari gikenewe cyane kugira ngo dushobore kuvugana kuri bimwe na bimwe, cyane cyane ariko ijambo nyamukuru ni iryo gushima. Munyemerere mpere ku muvyeyi wanje Mama Radusi. Mama Radusi, sinzi ngo nohera aha, sinzi ngo nohera hehe, umutima wanje wuzuye amashimwe ku bwawe. Ufise ikintu kinini cyane usobanuye mu buzima bwanje. Mama Radusi, niwe muvyeyi wa mbere wanyakire mu biganza byawe, umunsi wa mbere Imana intera iteka ryo kundema ikanshira hano ku isi. Niwe muvyeyi wampanaguye ya marira ya mbere umwana arira akivuka, igihe Mama Diva uyu atarahari, n'igihe Mama Diva uriya yarahari nk'udahari. Mama Radusi, sinzi ikintu noguha kuko ukwiye ibindengeye. Iyo akaba nari mfise ijoro noriguhaye, ariko ndagusabira nyene rya zori kumpere. Ibisigaye byo ngaha mw'isi ndi Diva wawe, igihe cyose nzokumva ijwi ryawe nzoryitaba. Ndagukunda cyane. Thank you. Muvyeyi mwiza Mama Diva, ni wowe Mama Diva, ni wowe mama wanje. Sinzi izina no kwita, inyuma y'umutima wo kwihana ku makosa yagiye araba hagati yanje nawe. Nyemerera nkubwire uruhande rwawe muri jewe, icuri ku buzima bwanje. Nashimiye cyane Mama Radusi kubw'ibyiza byinshi yagiye arankorera umunsi wa mbere nshika hano ku isi. Ariko nawe nyemerera nkubwire yuko uri Imana yanje ya kabiri hano mu isi, kubera ko iyo ataba wowe ni Imana muremyi wanje, sinari kubaho. Ni wowe wanyise izina unyita Diva. Je nawe nta nama twagiye, ariko waratumye isi yose yizera yuko ndi Diva. Sinzi ukuntu wabibateyemo, warabibateyemo barabyemera. Uyu munsi isi yose izi ko nitwa Diva kandi ndi Diva. Nashimiye cyane Mama Radusi, ariko memsi yankoreye byinshi byiza. Umwe wese hagati muri mwebwe afise aho yagejeje isemo ryiwe ku buzima bwanje. Niwe wanyonkeje nosibere ryawe, naririye ku bibero byawe, kandi igihe nakuririrako abasiho bari bari. Igihe nakubishako Mama Radusi na Mama Diva wundi siho bari bari. Niwe muvyeyi uzinga indoro, kandi Mama Radusi na Mama Diva wundi jewe nawe ntwari tuzi ahantu bari bari. Mama Diva, wankoreye ibintu byinshi cyane, vya bindi umuvyeyi akorera umukobwa wiwe kugira ngo bikunde uwo mukobwa yitwa umukobwa. Muri make je nawe dusangiye utubanga twinshi aba bavyeyi batashobora kumenya kiretse tubaciriye umugani. Mama Diva, hano mw'isi tuhakorera ibintu byinshi cyane, bimwe vy'ikimazi ibindi bitari vy'ikimazi. Rero wowe ikintu mwifuriza, ndakwifuriza iherezo ryiza. Ibisigaye nkuko nabwiye Mama Radusi, ndi Diva wawe. Nagira ndagusezeranira ikintu kimwe, nta munsi n'umwe nzigira ntekana canke ngo ndyame sinzire mu gihe numvise ijwi ryawe rimpamagara, ntaramenya ngo kuki Mama Diva yampamagaye. I love you so much my mom. Mama Diva, umbabarire cyane ko ndakugize uwa nyuma, ako n'ubundi jambo riravuga yuko uwa nyuma azoba uwa mbere. Mama Diva ntufuhe, hano nta wa mbere kandi nta wa nyuma, mwese ndabafata co kimwe. Nagiye ndashimira abana bavyeyi, mvuga umwe wese ku ruhare yagiye aragira mu buzima bwanje. Ariko ngeze kuri wewe, sinzi ko nza kuronka amajambo akwiye yo kugira ngo ushobore kuvuga uwo uri wo mu buzima bwanje.
mama wantwaye amezi 9 wihanganira uburibwe bwose umubyeyi agira. Iyo ataba wewe mama Raduse ntiyari kumbona, kandi na mama Diva wundi ntiyari kumbona. Byari gushoboka inda yanje ukayikorora nk'uko bamwe mu bakobwa bahora babigenza, ariko warihanganye ubana nabyo, ubana n'ubwo buribwe, urangumya mu nda. Iyo utangumya ngo wihanganire ibyo byose ndetse ugere no ku munsi wo kunyibaruka, mama Raduse ntiyari kumbona, na mama Diva wundi ntiyari kumbona. Mama, sinzi ko mpava ndonka amajambo akwiriye canke ahagije yo kukubwira uburyo uri uw'agaciro mu buzima bwanje. Ego sinakuririyeko, ariko nayo amarira navuga mama Raduse yampanaguye ku nshuro ya mbere nza hano mu isi, ntaho twari guhurira. Ushobora kuba wirenganya mu mutima ngo sinakugize ko pipi, ariko iyo ataba wewe uyu mugisha ndiko ndatura kuri bano bavyeyi ntiwopfuye ubayeho. Ndakwereka akantu kamwe. Uyu munsi uri imbere y'amaso yanje, wagarukanye ibyishimo by'umutima wanje. Wumva no kugereranya gute n'icyo gisare cyagukubaguye cy'umugabo uyu munsi je nawe tutazi aho giherereye. Mama, uri uw'agaciro cyane ku buzima bwanje. Hanyuma mama, nifurije byinshi cyane bano bavyeyi, nawe sinja kure. Ikintu no kwifuriza nuko iryo juru twazora ibanamo twese, hanyuma iyi migisha ndiko ndabatura ko mwese Imana ikazoyibagaburira ndabirabisha n'amaso yanje. Amen. Hari akantu ushaka kubisabira. Sinifuza n'isegonda n'iri kubona ubutandukane bwanyu, nifuza guhora ndababona imbere y'amaso yanje. Ese mwonyemerera nkabisabira akantu? Igihe nzohamagara ati mama Diva, uzoba ari imbere y'uwundi azotanguranwe kuvuga ati sabwe.
banyakubahwa bavyeyi inshuti namwe bagenzi mukoraniye hano tugira amahoro ndabaramukije bugira kandi ndabipfuriza amahoro ava ku Mana yacu. Uno munsi ni umunsi udasanzwe twari twifuje kubana namwe duteramane gato dutera iryarenga ariko kandi ni mu ntumbero yo gushima Imana kubw'ivyiza n'ibitangaza vyinshi Imana yadukoreye. Twagira dushima Imana ingene Imana yabanye natwe iratugwanirira gushikaho twubakana na Diva tugashobora kubaka twaronse umugisha w'abavyeyi umugisha w'Imana na mwebwe ubwanyu bibaza yuko ivyo mu bishingire ntahe. Rero twashaka gushima Imana kubw'ivyo yakoze ariko kandi ndonke n'akaryo keza ko kuganira no gushimira bano bavyeyi banyibarutse. Byukuri intahe y'ubuzima bwanje benshi murayizi sinshaka kubisubiramwo ariko ico nshima Imana nuko yanyegereje abavyeyi nkaba nanje mbayeho inzi yuko mfise data na mama. Ivyo numva ari ibintu bikomeye cyane. Benshi munzi nka King Sabas ariko burya iri zina ryaje nkuze. Izina abavyeyi banyise ni inkuru nziza Finlay. Iryo zina ryagiye guhinduka rihinduwe n'indoto nigeze kugira. Igitangaje nari narose mbona nabaye umwami. Iki gihugu ni cibare ni umurima w'isangi dusangiye n'Imana. Ni nayo mpamvu ata kintu na kimwe twoshobora gushikako Imana yacu uhoraho atariwe yadushigikiye. Kuko nanje ubwanje yantoye ndari umunyantege nke. Nta kaburimvo. Izo ndoto zamfashije ibintu byinshi. Byari bitangaje kurota nabaye umwami mu gihe nari umwana atazi n'abavyeyi. Ariko icyantangaje tumaze guhura n'abavyeyi banje je ubwa mbere nari nzi ngo ndumunyagitega ariko papa maze kumbwira inkomoko nsanga turabanyamuramvya ndetse nsanga turabana bo mu nda y'ingoma no kuvuga abo muri famille royale. Bisigura ngo za ndoto narota nagiye gusanga zifitanye isano rinini nibijanye n'umuryango wanje. Igituma mubona twambaye kinyafrika nuko mwizo ndoto ico gihe nabona nabaye umwami nabona twambaye inyambaro ndangakaranga izo Burundi niza Afrika muri rusangi. Naciye mfatiraho nyene nkora inzu y'imideri yitwa Saba Style Company isanzwe ikora impuzu ikongera ikambika abantu mu manza zitandukanye. Murumva yuko izo ndoto kuri jewe nagerageje kuzivyaza umusaruro. Rero ndashimye Imana yo yabikoze. Harige kenshi Imana ituganiriza biciye mu ndoto. Mu ndoto zanje hari abantu bamwe nagerageje kubona ndanamenya. Murazi ivy'indoto ko bigoye ariko ndashimye Imana ko bamwe nagiye ndababona kandi bamwe nsanga dufitaniye n'isano rikomeye. Mumfashe Imana tuyikomera amashi. Mu gusozera nagira nsubire kushimira abavyeyi. Nukuri ndabakengurukiye cyane ingene mwatubaye hafi. Nongera nshimira n'umutambukanyi wanje Queen Diva. Imana iguha umugisha. Rero kaze muryoherwe Imana ibandanye kutugira neza twese hamwe. Murakoze cyane.
ku munsi nk'uyu biragora umuntu ahera ariko bane banje dukunda cyane banyakubahwa bavyeyi namwe gwaruka nshuti tugira amahoro ku Mana kugira ngo dushike ngaho uyu munsi rwabaye urugendo rurerure cyane gose gusa ikiryoshe nuko ruheze ku mugisha n'umunezero ruheze kandi abasekanye imitwe bariko barasabana imbabazi nagomba mbanze mpere ngaha nayo nosaba imbabazi mutamukanye wanje twubakanye tutaganiriye neza tugira imigambi myinshi je nafise umugambi w'umwana wo kurondoka mugiro bitakunze nagiye mu ntege nke nja kwa Dorokasi atari ukwicira ubuzima cyangwa kubesha mugambi se wa mugambi wasi wanje Imana arahezagiye ko biri kose hanyuma n'abatwaye agashavu uja kuntera umwana ruguru nawe nakubabariye kandi ariko Imana yabikoze neza irabitunganya neza none turabonana muri ico gihe naje nakunyagiza ibanga mfise hariya nawe wanyagije rindi uja kwa muganga uzana umwana mara imyaka nzi ko ari rwanje kandi warakoze kuko byose byabaye byiza namwe warambabariye sinakumenye muganda kumenye hose nakoze bishoboka kubona utari rwanje wo mu maraso sinahomvye kuko uyu munsi niko mpimbaza ko mfise umukazana ari umukobwa wanje n'umukwe ari umuhungu wanje wacamvyara umwuzukuru rero nimigisha mwese rero byabaye byose nabashimiye ico wakoze byose byahurije hamwe kugira ngo bituzanire uyu muryango mwiza mudufise rero hariho abancira imanza abashikantanye nka jewe abandi bantu benshi batabitahuye ariko byabigoye kwemanga nkemanga imbere y'abana nkemanga imbere y'abantu ko narenze ibigo ariko aho ubuhizi buri nuko byose bitunganije ndemera umuhungu ndamwemeza utamukanye wanje n'abatoya biwe barahari naho babatwara amashuri ariko barahari twavyanye na mama Diva rero muhungu wanje naguhanuye tarubaka ndaguhezagira ngira nongereko umugabo yemera kaje kandi bagasekana jeragiye mu ntege nke biba ku byabaye ikosa rimwe nakoze ryazanye ingaruka muri imiryango yose imiryango iraryana kubera jewe utse wirinde nicaza ucirukane kure kabisa uhagare magabo iwawe uhagare urugo mukobwa wanje n'umukazana wanje mu rugo rwawe ntuzokwimukana amakosa abonye iwacu uyamirire kure uyirinde kuko ikosa rimwe ryo niryabaye ryazanye izindi ngorane zindi rero mugende mugiye urwo rwanyu ruzima ubwo uhagaze kuganira muyage tuni twayaze bizana ivyo muganire muharirane musabane imbabazi hanyuma Imana izobagira neza nagomba rero namwe mwese muri ngaha ndabashimira ko ibi byatuba ko namwe byarabaseka muze muyime ikibanzi wanyu mukosore kuko twakosheje mwubaka ibintu bizima mugire uburundi bwiza murakoze tugira amahoro tugira amahoro ava ku Mana data wa twese ego mbanje gushima cyane kuri uyu munsi w'akanyamuneza w'umuryango wacu nukuri ntimwo kumva akanyamuneza mfise kubera ibi bintu twari twarabihabiye tubirondera mu nguvu ariko igihe cyari iki niyo mpamvu rero nk'abavyeyi nagomba asubire ndabashimire n'umuryango wanje nukuri mwaranshigikiye twarabanye
mu magorwa no mu mahigwe mu bibazo twagenda turacamwo nukuri ndabashimiye cyane je rero nagomba kubanza gusaba imbabazi saba imbabazi Imana kugira Imana imbabarire biragoye nk'umuvyeyi gufata ikibondo agakura mu mugongo c'amezi 9 kitavuga kitakwishura kitanakubaza igituma ugisize hanyuma ukagenda ukagisigira abantu badashoboye kugira ngo nigwanire ubuzima G and Films, Good News Films, Double Feather without limits.